Bokajan subdivision angkang lakhain ko raisi Borjan MSC constituency angkang keparlo dilai dong thewang kramsa rongalong kidwa mekar Chandra Singh Teronachor sangpi Rumila Terangpi Delhi along Puthot kethom gold medal kachepalong duntusi Karbiang long aphan nongmi kiwan pitu Karbiang long arlo nong nam kache thangklong Borjan anok wepi sangpi Rumila Terangpi non hejong New Delhi along kepadopon Sanyukta Bharatiya Khel Foundation mate SBKF pen kepadopon ingdeng nerkep National Game 2023 along Penang Arni penchi sik ponsi alang ni chess number N22814 chepalong dunsi chepate dunlo Bangso hud alang lika chepate dun lake meter suri kep meter suri pho lapen meter pharokre pho ke kadalong si chepate dunlo bangso ka chepate dun hud kethom ka chepate dun along penta chepahai dun pen gold medal chepalong dun si Puthot Borjan ahawar anparta Karbiang long arar phan nongmi evan pilo Rumila Terangpi alang li phan choro re un e alang li arta nikan phoke pleng tanglo monta alang li kang tang pik pena job alang li phan Borjan anok bepi lapen Karbiang long anok bepi pusi chethang ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang long live